Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi pă, kâo thâo hrơi Khua tal 25 amăng thun đăo thun C, ta hmư̆ hrŏm hiăp Khua Yang Adai. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Luka pô mơyang. Črăn 9 mơ̆ng glông 7 truh pơ glông 9. Lơm anŭn Hêrôđê khua čar hmư̆ hing djŏp tơlơi anŭn hăng jing sơrơpư̆, yua kơ hmâo pô laĭ Yôhan tơgŭ hơdip laih mơ̆ng ƀing djai, đa laĭ Êlia pơƀuh yơh, ƀing pô pơkŏn dơ̆ng laĭ sa čô amăng ƀing pô ba hiăp Adai đưm tơgŭ hơdip. Samơ̆ Hêrôđê laĭ: Yôhan kâo čŏng tơkuai laih, hơnŭn hlơi pô kâo hmư̆ hing dŭm tơlơi anŭn? Hăng ñu kiăng sem, kiăng kơ bưp Yêsu Khua. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hră hiăp hrơi anai ruai glaĭ brơi kơ ta, ơi pơtao Hêrôđê ñu hmư̆ arăng hmư̆ hing Yêsu Khua ngă lu bruă hling hlang biă mă. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh hlơi Yêsu Khua. Anŭn yơh ñu laĭ: Yôhan kâo čŏng tơkuai yơh, hlơi pô anai tui ngă lu bruă hling hlang biă mă? Anŭn yơh ñu kiăng bưp Yêsu Khua. Pran jua ơi pơtao Hêrôđê ñu sat wơ̆t biă mă, ƀu gưt, ƀu hmâo pran gưt ôh. Anŭn yơh ñu ƀu dưi gưt ôh kơ Ơi Adai Khua Yang Yêsu. Ñu kiăng bưp Yêsu Khua samơ̆ brơi kơ ñu tơlơi ngui ngor đôč. Samơ̆ amăng pran jua ñu ƀu dưi gưt kơ ôh. Anŭn yơh Khua Yang Adai ƀu brơi ơi pơtao Hêrôđê bưp Yêsu Khua. Anŭn yơh ta kwưh rơkâo Yêsu Khua kiăng khăp kơ ta. Brơi ta bưp Yêsu Khua amăng pran jua ta. Ta ƀuh tơlơi đaŏ, ta tui đaŏ, či laĭ ta tui Yêsu Khua yơh. Pơjun mơak brơi kơ ta. Kwưh rơkâo Yêsu Khua khăp pap pơkơjăp brơi pran ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua. Thâo kiăng khăp abih pran jua, đah mơ̆ ta ƀuh tơlơi hơdip, tơlơi mơak, tơlơi hơdip hlŏng lar. Hlơi rơbat tui Yêsu Khua, ƀu rơbat ôh amăng gơnam mơmŏt tơlơi djai, samơ̆ ƀuh mơ̆ng anai tơlơi hơdip. Anŭn yơh mơyun mơak brơi abih bang ƀing ta thâo laih tơlơi đaŏ, či laĭ thâo laih Yêsu Khua, hăng ta đaŏ tui kiăng tui ñu. Kwưh rơkâo Yêsu Khua pơgang ƀing ta nanao mơ̆ng kơ drơi yang sat lu ta lu đaŏ tui mơ̆ng anai. Kơ ta tŭ kơjăp nanao amăng pran đaŏ gưt kơ Yêsu Khua. Kwưh rơkâo Amĭ Maria ơi Yang Yôsep, iâu laĭ kơ ƀing ta nanao, kơ ta tui Yêsu Khua abih pran jua ñu. Ơ Khua Yang.